Banyak orang jadi wali mulai dalam parut. Contohnya siapa? Al-Imam Al-Habib Umar bin Abdurrahman bin Agil Al-Attas, pengarang Ratibul Attas. Itu mulai dalam parut umanya wahin. Pas umanya batianan ganal, hadir ke majelis. Tiba-tiba ada orang wahin. Nyaring wahin, lalu baucap alhamdulillah. Dalam parut baucap alhamdulillah, dan suaranya ini didangar oleh jamaah nang hadir. Siapa aja orang wahin? Lu tahu aja seikong, dia dana wahinnya kami. Sakali dicek pas mulai dalam parut si bibini tadi. Nah, lalu sidin lahir. Sidin lahir dingarani Umar. Supaya ada pancirian, disematkanlah marga Attas. Attas tu artinya wahin dalam parut. Attas tu artinya orang nang wahin. Nah, itu Al-Attas. Jadi itu nang asal usulnya jadi marga habaib tu ada Al-Attas, karena nang mulai dalam parut wahin nih. Sampai wahini jar bubuhan Al-Attas itu bilanya ditianakan ada wahin dalam parut umanya. Nah, jadi bibiniannya mun pian tu tapalaki lawan Habib. Pian tapalaki wan Habib, marganya Al-Attas. Lalu pian batianan, tiba-tiba anak pian wahin dalam parut, jangan takajut. Karena Al-Attas tu dasar kaitu. Nah, mun tapalaki wan Habib kaitu nah, amun. Ya kalau kuai jodoh siapa tahu. Nah, tiba-tiba Habib datang Al-Attas ka Talaga Mas ini handak kawin. Nah, apa ada ya lo maambil berkat Habib. Nah, malaran. Ya Allah ya Rabb. Nah, ini kelas-kelas wali nang mulai dalam parut sudah jadi wali. Ada orang jadi wali mulai lagi kakanak, dalam parut belum jadi wali, tapi pas kakanak diangkat sudah jadi wali. Nah, macam siapa? Banyaklah gitu. Banyak wali-wali nang mulai kakanak kaitu nah, sudah diyakini kewaliannya. Imbah itu ada yang sudah tuha hanyar jadi wali, ada jua. Ada jua nang buntat badahulu hanyar jadi wali. Sekelas Imam Fudail bin Iyad. Imam Fudail bin Iyad itu indung perampok. Di mana-mana terkenal bila Fudail bin Iyad indung perampok. Tahu-tahu Fudail bin Iyad di kemudian hari jadi wali. Penyebabnya memang ada. Pertama, penyebabnya itu disebut dalam kitab Syarah Ainiyah, wasababu taubatihi isyqu jariyatin. Penyebab Imam Fudail bin Iyad itu bertobat karena tergila-gila kepada bibinian. Itu asal usulnya, tergila-gila kepada binian. Ngarannya orang jatuh cinta itu pasti ingin selalu dekat kepada orang yang ia cintai. Orang yang jatuh cinta itu ayyakhtara mujalasata habibihi ala mujalasati ghairih. Orang jatuh cinta tu pasti memilih katuju bakumpul, katuju duduk lawan orang nang inya cintai ketimbang dengan orang lain. Imam Fudail ni ngaran lagi rahat nang jatuh cinta wan binian, iringi sidin taros ka mana binian tadi. Kaitu ai orang jatuh cinta. Pokoknya cinta itu bisa membutakan segala-galanya. Ketika seseorang telah dilanda cinta, apapun yang di sampingnya, ia tidak akan menghiraukannya. Pokoknya gila tu pang dah, orang lagi gila, dah tahu napa-napa. Nah, ngarannya orang lagi gila. Kamana bibinian itu tulak? Diiringi sidin. Diiringi terus. Ternyata bibini ini masuk ke dalam satu tempat, di balik jidar, di balik dinding. Imam Fudail tatinggal di sebelah dinding. Biniannya sudah masuk ke sebelah dinding. Ternyata ketika selesai bibinian itu masuk, terdengar orang baca ayat Quran. Ayatnya yang berbunyi, apalah? Ah, timbul kada ingat lagi ulun nah. Apa yo ayatnya yo? Alam ya'ni lilladzina amanu an takhsya'a qulubuhum li dzikrillah. Mun bahasa kitanya, uy ja Tuhan, urang nang baiman, wayah apa lagi kau handak takutan wan aku? Bahasanya tu kaitu. Wayah apa lagi kau nih handak takutan wan aku? Or bamaksiat haja gawian. Wayah apa lagi kau handak takutan? Modelnya tu kaitu. Seakan-akan dimamai Tuhan. Maka Imam Fudail mendangar ayat itu manggatar, siup. Sambil siup, sambil pingsan, muntungnya baucap, "Ya Rabbi, qad an." Wahai Tuhanku, sekaranglah waktunya ulun menjawab panggilan pian. Ulun takutan mulai hari ini lawan pian. Akhirnya sidin betobat. Indung perampok, kemudian betobat, mencari guru, kemudian jadi wali. Kan buntat haja bahari jadi wali. Makanya aja jangan menghina orang buntat. Hari ini inya jadi preman, esok bisa jadi wali. Nih kada mustahil, mantan preman lebih baik daripada mantan kiai. Iyo bujur lah. Orang tuh mantan preman berarti bahari kada baik, wahini bagus dah berarti. Mun mantan kiai pang, bahari kiai, wahini jadi pastur. Nah itu mantan kiai ngarannya, bagus lah, naudzubillahi min dzalik. Nah, jangan menghina orang ahli maksiat. Siapa tahu di kemudian hari ia berubah jadi wali. Bisa. Itu contohnya Imam Fudail bin Iyad. Banyak wali-wali nang buntat-buntat tuh banyak pian. Buntat dulu, buntat dulu, bungul dulu kalakuan. Kada sampuraka di kampung, timbul jadi wali. Nah, bisa nang kaya itu tuh. Nah, ini murni pilihan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada jua pang nang diketahui kawaliannya pas handak mati, ada jua. Lagi hidup orang dah tahu pada wali, pas handak mati hanyar orang tahu. Lagi hidup orang mengenal sidin jadi orang gila, pas sudah mati dikenallah jadi wali. Itu di Jawa kejadiannya. Waktu zaman Kiai Hamid Pasuruan hidup. Nah, Kiai Hamid ini terkenal sebagai ulama yang banyak membongkar kewalian-kewalian orang lain. Kiai Hamid masyhur itu, masyhur Kiai Hamid, muridnya Al Habib Ja'far bin Syekhan Assegaf. Itu ada orang gila, bajunya compang-camping, buruk pakaian, gila. Tapi setelah sudah waktunya handak mati orang gila itu tadi, Kiai Hamid baucap lawan orang nang bailang ka wadah sidin, "Ikam bila ka pasar kina lah, tatamu lawan nang gila rajin di pasar tuh, padahkan salam dari Kiai Hamid dan padahkan lawan sidin bahwa sidin adalah waliullah." "Inggih, Kiai." Tulak lalaki tadi ka pasar, pas tatamu lawan nang gila tadi. Baya tatamu, "Pak, Pak, pian dapat salam dari Kiai Hamid Pasuruan. Katanya sampian wali." Apa nang gila tadi langsung bakuciak tangah pasar, "Kiai Hamid, sudah sekian lama aku menyimpan kawalianku di hadapan manusia, tapi ternyata hari ini kau buka di tengah-tengah manusia. Aku malu, wahai Kiai Hamid." Kruk, rabah, meninggal dunia si wali tadi. Supan dikatahawani urang jadi wali. Mati sidin. Mbah mati, kuburakan urang bakaramat karena Kiai Hamid madahkan itu wali. Diziarahi urang kuburan nang gila tadi. Lagi hidup urang kenal gila, pas handak mati ternyata sidin tu orangnya wali, dibuka kewaliannya oleh Kiai Hamid. Han itu orang wali pian, supan katahuan urang jadi wali. Jadi kita kahandakan jadi wali. Macam-macam putungan. Kahandakan padahkan urang wali, kada kisah tu pang dah. Ampun maaf ai, nang pakaian nang gaya mawali kada kisah ai dah. Gaya mawali tadi pang pakaian. Nah, anu jubah muat batiga. Anu bulang nih kada kisah. Ganal, liwar ganalnya. Tasbih kaya bigi kaminting ganalnya. Wah, ada gagampangan. Justru orang wali itu senang menyimpan kewaliannya. Karena disebut oleh orang wali, "Sitrul aurati wajibun wa sitrul khususiyati aujabu." Menutup aurat hukumnya wajib, tapi menutup kelebihan, menutup kemuliaan, menutup khususiat yang diberikan Allah lebih wajib. Kaitu urang. Lamun sudah saatnya batimbul, hanyar batimbul. Itu urang jangan handak batimbul badahulu. Amun sudah ditimbulakan oleh Allah Ta'ala, itu urusan Allah. Tapi kalau kita nang bakahandak batimbul, penyakit berarti. Tapi kalau Allah nang memperkenalkan, Allah nang menimbulkan, itu kehendak Allah. Makanya jar almarhum Guru Zuhdi, iwak haruan tu mun bacungul pikirakan urang. Itu ya pian iwak haruan bila mau mencungul padang kayapo ni nah. Bacungul padang kayapo iwak haruan, pikirakan nang melihat. Awas kau haruan ai kena aja. Pikirakannya, bisa handak ditumbaknya, ambilakannya sarapang ka rumah. Sarapang dada jarnya bini. Ada sinapang angin. Nah, midiki. Kada kana jua basinapang, ambilkannya santruman, selesai. Tapi kada boleh pala manyantrum lah. Kana pasal tuh, sidin ada. Aduh, kada kawa disantrum-santrum pian. Habis nah, bangai mendapatnya santruman. Ayo, gara-gara napa? Haruannya batimbul. Lu pikirakan urang. Tapi mun memang sudah saatnya batimbul, insya Allah, Allah tolongi. Allah tolong. Karena memang bukan kehendak kita. Kaya itu. Nah, inilah yang adab yang selalu ditanamkan oleh almarhum Guru Bangil kepada anak murid beliau. Di mana pun anak murid Guru Bangil, pasti diajarkan Guru Bangil bamastur haja gin di banua. Disuruh batutup haja, kecuali setelah waktunya dibuka hanyar babuka diri. Nah, itu biasa gamblengan Guru Bangil macam itu kepada semua anak-anak murid beliau. Sampai hari ini ada murid Guru Bangil nang masih hidup menutup diri. Pakaiannya biasa. Sidin maajar, tapi maajarnya kada mau murid banyak. Sidin maajar murid sedikit. Nang balajar ke situ tuh berapa puluh ada orangnya. Sidin pun maajar baju babarang. Kadang-kadang kancing kada takancing, kopiah tahalang tabujur. Sidin itu menutup diri, kena siang sidin begawi. Sidin begawi, orang kada tahu pada tuan guru, padahal alim luar biasa. Liwar alimnya, tapi menyembunyikan itu. Karena mungkin mandat dari guru beliau disuruh batutup. Kaya itu nah. Ada nang dipaksa bakaluar, dipaksa ai kaluar. Amun dipaksa kaluar kan, munnya kada tu badanai ya di kampung. Tapi ngaran dipaksa kaluar, apa boleh buat, mau kada mau kaluar. Nah, risiko urang nang batutup lawan nang batimbul, tanyaman nang batutup. Risikonya inya kada barat, ada nang batimbul nih, kada kawa salah saikit, selesai. Jingkar pian. Pokoknya pikirakan buhannya. Itulah iwak haruan tadi tuh. Nah, ini orang wali. Nah, kembali ke manakib Syekh Saman. Syekh Saman Al-Madani waktu lagi halus, waktu hanyar lahir kaya itu. Pas imbah sidin lahir, mamanya di dalam kamar, Syekh Saman hanyar dilahirkan. Tiba-tiba masuk lalakian seikung. Tok, masuk lalaki. Takajut. Fakhafat minhu ummuhu radhiyallahu anhu. Mamanya Syekh Saman takutan karena ada lakian masuk ke kamar. Tiba-tiba nih masuk. Takutan nih, langsung lalaki tadi baucap, "Ya amatallah, wahai hamba Allah." Bila lalakian Abdallah, bila binian amatallah. "Ya amatallah, wahai hamba Allah bibinian. Ana Abdul Qadir Al-Jailani." Aku Syekh Abdul Qadir Jailani. "Ji'tu, aku datang ke sini, li ziyarati ibniki hadza. Aku mailangi anak ikam nih. Majma'il asrari wal ma'ani. Anak ikam ini baisi, membawa asrar yang banyak dari Allah." Bayangkan pian, antara Syekh Abdul Qadir dengan Syekh Saman Al-Madani itu terpisah 5 abad lebih. Syekh Abdul Qadir Jailani meninggal 561 Hijriah. Syekh Saman lahir 1132. 5 abad lebih, tapi inilah kekuasaan Allah. Karena disebutkan orang wali itu innama tunqaluna min darin ila dar. Orang wali itu hanya berpindah dari satu tempat ke tempat yang lain. Maka kita dalam pandangan Ahlus Sunnah, orang wali itu kada mati. Bahkan Syekh Saman pernah baucap blak-blakan, "Nahnu ma'asyirul auliya la namut," kata Syekh Saman. Kami ini wali-wali kada suah mati. Bal nanqulu min darin ila dar. Hanya saja kami ini bapindah dari satu tempat ke tempat yang lain. Maka jar Syekh Saman, "Fa idza muttu fa'tu ila qabri," kata Syekh Saman. "Mun aku mati, ilangi ka kuburku." Itu disuruh Syekh Saman. "Fa inni ajlisukum, fa inni asma'ukum wa ajlisukum." Karena sesungguhnya aku mendengar bacaan kalian. Aku duduk beserta kalian. Orang wali itu duduk, bila kita datang ke kuburnya, orang wali itu duduk lawan kita. Kita baca la ilaha illallah, orang wali umpat berzikir. Kaya itu tuh dalam keyakinan pandangan kita Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nah, kita kada bingung Syekh Abdul Qadir 5 abad tapisah dengan Syekh Saman, tapi pas lahir Syekh Saman datang mailangi. Maapa sidin mailangi Syekh Saman? Wa adkhala sababatahu fi fihi. Syekh Abdul Qadir Jailani memasukkan sababah, telunjuk tangan beliau ke dalam mulutnya Syekh Saman. Wa hannakahu, lalu mentahnik kepada Syekh Saman. Ditahnik, disuapiakan makanan nang manis oleh Syekh Abdul Qadir. Maka kada mustahil, wajar Syekh Saman kemudian jadi wali kutub, karena mulai lagi halus nang pamulaan mewarnai kelahiran Syekh Saman wali kutub jua. Nah, inilah pelajaran lawan kita. Bila anak kita hanyar lahir, siapa nang mawarnai badahulu, itulah yang akan jadi paling banyak diganal anak itu kena. Siapa nang mawarnai badahulu? Nah, makanya mentahnik, jangan bebareng. Ni siapa aja nyuapakan madu aja, menyuapakan kurma lawan anak kita, bareng aja seekong. Nang penting ada aja. Kada mau bebareng, bareng jua jadinya. Nah, bebareng jadinya kena. Lalu nang mamamahakan kurma, menyuapiakan madu ka muntung anak tu, pilihlah orang alim supaya ilmunya menjangkit, pilihlah orang soleh supaya kesalehannya menjangkit ke anak kita. Kaitu. Sebagaimana Syekh Abdul Qadir, keberkahannya menjangkit kepada Syekh Saman. Kaitu urang. Nang ini bebareng. Ayo kai, kai, ayo kai, jar. Maka kai ini saban hari marumus buntut gawian. Kai ini tangan hanyar marumus buntut nah, arisan Hongkong. Nah, hanyar marumus, baitung berapa aja keluar malam ini, 2636 angkanya. Oh. Nah, itu pelat mobil ulun itu. Tapi wahini beganti pang sudah. Anu tu belum terganti lagi, sudah balik nama. Tu masih plat Jakarta 2636 tu. Wahini sudah beganti DA 1441 UY. Sudah beganti. UY itu Ustadz Yanur. 1441 tu tahun peresmian majelis ulun di Kalua. Ayahanda Guru Kubah meresmikan tahun 1441 Hijriah. Jadi ulun ganti itu platnya DA 1441 UY. Jadi mun dibaca DA iya ai ui gitu. 1441 tu iya ai, iya ai ui gitu. Belum ulun pasang lagi platnya, masih dicetak tuh. Jadi alhamdulillah ulun balik nama kada bayar kada. Tahu berapa puluh juta kah duitnya kada bayar kada. Mobil siapa guru? Mobil ulun ya, kada bayar gin guru aja. Jaka kawa tu kaitu ai beumuran. STNK gin kada usah bayar saban tahun. Ada begaya aja tu. Tapi bujuran lah. Amun si kai nang pambuntutan tadi, itu nang mentahnik lawan cucunya. Ayo kai ja mamahakan pang kurma ja, maambil berkat pian nang tuha, tuha tapi buntat. Pambuntutan tadi, nah ja kai, ini nah ja kai, aku manyulumakan. Nah, banyu liur kai bacampur lan banyu liur anak kita nang barasih tadi. Itu berarti si pambuntutan ini nang mawarnai pamulaan. Maka besar kemungkinan ganalnya anak itu kena jadi pambuntutan jua. Itu siapa nang mawarnai badahulu, itu pasti pian jadi itu. Karena kakanak tu kaya kartas putih. Siapa nang mencoret badahulu, coretan itulah nang berpengaruh. Nah, Syekh Saman, Syekh Abdul Qadir Jailani nang mempengaruhi pertama. Itu makanya hebat banar sidin, luar biasa. Nah, Allah berikan kepada Syekh Saman itu kelebihan waktu lagi halus, disebutkan dalam kitab, "Lam yahsul minhu baulun alal firasyi ka'adatis sighar, la fi lailin wala fi nahar." Syekh Saman Al-Madani bisi karomat waktu lagi halus, kada suah takamih di tilam sebagaimana kebiasaan kakanak halus. Bahari kan kadada pampir tuh. Nah, iyalah, anu, Pampers. Nah, pampir, pampir. Ada tulisannya dasar pampir kaya apa? Takun ai acil-acil nang baanak tuh, pampir kah kada kah tulisannya? Pampir ada S, pampers kaya itu kan. Nah, mun dibaca sewajarnya ya pampirs pang. Kada mau pimpers, lain itu bahasa nang bujurnya, ya itulah bahasa Inggris lah. Tulisannya kaitu, bacaannya lain. Tulisannya THE dibaca D. Kan mestinya kan tehe tuh bacaannya. Ya itulah, ya saraba ngalih ai kita nih bahasa Inggris. Tulisannya lipe, bacaannya life. Dan kaitu tuh. Pasti dah ada perubahan kaitu. Ya mun urang batakun, mun ulun bahasa Inggris, ulun bisa ai jawab. Saya bisa, ulun sekolah jua bahari. "What's your name?" jar. "My name is Yanur. My full name is Muhammad Yanur. Where do you live?" Di mana ikam bediam? No, "I live it Kalua City." Kalua City, city itu kota maksudnya. Apa ya, ada tahu, dikira Siti itu siapa gerang. Ai, bahaya jua. Bisa ai bahasa Inggris tuh, cuman nang paling tahu banar "I love you darling". Artinya nyaman pupuyu pada haliling. Allah ya Rabb. Ikam tahu lah tuh bahasa Inggrisnya niur gugur ke tanah? Tahu lah? Ini ada tahu, paraphrase in the book. Ini aja tahu beri duit ada. Paraphrase in the book kan adanya gugur parapasnya book ke bawah. Itu bahasa Inggrisnya niur gugur ke tanah. Paraphrase in the book. Ya Allah ya Rabb. Jadi Syekh Saman kada suah takamih ditilang. Nah, beda lawan kita lo. Kita nang bahari-bahari ini nang zaman pampir kadada tadi. Hari-hari kuitan bajamur tilam. Lalu supaya kada lapah jamur tilam, orang bahari manukar parlak. Yalah, parlak. Tahu lah kakanak parlak? Tahu kada parlak? Yang tahu di HP aja ikam. Parlak, tahu kada parlak? Nah, nang plastik tuh di balampin di orang tuha guring supaya subuh nyaman barasihi. Inilah kita beda dengan Syekh Saman. Syekh Saman tuh di mana pun sidin guring kada suah bakamih. Pabila guru jar sidin bakamih, bila dibawa ke kamar mandi hanyar bakamih. Kaya itu Syekh Saman kan ajaib. Ini kelebihan sidin waktu lagi halus. Nah, kemudian Syekh Saman Al-Madani mengaji ilmu kepada abah sidin, Syekh Abdul Karim. Kemudian mengaji jua kepada paguruannya Datu Kalampayan. Syekh Saman mengaji jua kepada Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Kurdi. Syekh Saman mengaji jua lan sidin tuh. Datu Kalampayan mengaji jua, Syekh Saman pun mengaji dengan Syekh Muhammad Sulaiman Kurdi. Banyak lagi guru-guru sidin yang lain. Setelah bujur-bujur menuntut ilmu, alim, diberi mandat oleh gurunya maajar, lalu Syekh Saman maajar. Maka rata-rata murid Syekh Saman jadi wali. Rata-rata. Kita alhamdulillah di Kalsel ini dua diberi Tuhan. Murid Syekh Saman ada di Kalsel dua. Pertama Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, Datu Kalampayan. Yang kedua Syekh Abdul Wahab Bugis. Orang Bugis jadi kawan Datu waktu mengaji di Mekah dan Madinah, tapi diambil Datu jadi minantu. Diambil jadi minantu, dikawinakan lawan anak Datu ngarannya Syarifah. Anak-anak sidin ngarannya Syarifah. Nah, meninggal di Banjar, dikuburakan di Tungkaran. Desa Tungkaran, masuk di Pekauman Martapura, arah ke Datu Bagul tapi belurus. Itu makam Datu Abdul Wahab Bugis. Syukur kita di Banjar dua bisi murid Syekh Saman. Sisanya tersebar di benua-benua lain. Ada di Jawa, di Jawa Syekh Abdurrahman Misri orang Betawi. Orang Betawi ini makomnya pun ada di Betawi. Ada Syekh Abdus Somad Palembang. Nah, ini makomnya menurut keterangan ada di Thailand. Thailand lah, lain Talan. Talan ulun lahir bahari Talan, Kecamatan Banua Lawas. Di Thailand, sidin asli Palembang, tapi wafatnya ada di Thailand. Wallahu a'lam kenapa wafat di situ. Jadi kalau kita ziarah ke Thailand itu, melihati pian makom Syekh Abdus Somad Palembang. Melihati itu, itu murid Syekh Saman Al-Madani, insya Allah yang di Thailand itu. Cuma pian mun berziarah ke Thailand jangan terlalu lawas di Bangkok. Ngalih di Bangkok tuh, anu, kaluku kapuhunan. Soalnya di Bangkok itu pian kada lagi nah orang bejualan kaya wadah kita beindruk handap, kada lagi situ, bekutang becawat. Itu jadi situ. Makanya mun lalu di Bangkok tuh pina kurang iman, laku kapuhunan wara ai. Oh, pina kapuhunan, dah handak lagi bulik ke banua. Rami guru ai sini jar. Rami haja. Ya Allah. Pian kada usah ke situ lah. Tulak ke Bali aja minik mata pian. Kada kisah tuh, Bang. Ulun seumur hidup kada suah mimpi handak ke Bali, sakalinya sampai ke Bali. Mulai di bandara disuguhkan dah dengan pemandangan yang wow. Di bandara, apa handak kada melihat? Kawalah kada melihat. Datang sakijipan ada di hadapan pulang. Kuleh pulang ke sana ada pulang situ. Kuleh ke situ ada pulang. Taputar ada tarus. Jadi sandang lagi. Itu, Bang. Banyak ibu istighfar tuh, Bang, pian. Seumur hidup dah suah tamimpi handak ke situ, timbul layau tak ke situ. Ini gara-gara tarbang, Bang, tarbang, tarbang pesawat kan, anu, di situ aja jar kawa terbangnya, mau kada mau ai ke situ. Jaka tidak, kada pacang jajak situ. Tapi ada hikmahnya jua lah, tahayau situ. Itu nah. Jadi kada takaji habar lagi, dasar melihat, lawan nang ikungannya, nang kaya itu nah. Allahu Akbar. Allah. Nah, ini Syekh Saman, jadi sidin bisi murid rata-rata jadi wali. Rata-rata jadi wali murid sidin. Nah, Syekh Saman Al-Madani baisi perangai, baisi tabiat, baisi kalakuan yang luar biasa bagus lawan orang. Apa di antara tabiat sidin? Baisi sifat sakha, pemurah. Urang wali itu kadada nang pamalarnya. Orang jadi wali itu pasti pamurah, pambarian. Amun orang jadi wali pamalar, lain wali ngintu. Itu urang lali. Pamalar tu kada mau jadi wali. Nah, makanya am, bibinian ni jarang jadi wali. Kanapa binian jarang jadi wali? Rancak pamalar. Nang bacari laki, nang tapaluh liir laki, nang mangukut duitnya bini. Sakali laki handak manukar macam-macam, uyuh kaluarnya. Urang pikirakan bibinian ne, nang bacari kau kah laki kah? Eh, itu urang. Henti ya. Eh, jangan kaya itu bibinian ne lawan laki nah. Amun ulun, ulun kada, ulun duit. Bila ulun jatah bini, ulun unjuk jatah inya. Imbah itu, amunnya sisanya, ulun megang ada jua. Jadi di tangan ulun ada, rekening ulun ada. Jadi duit inya, duit inya, duit ulun, duit ulun. Nang mana ulun wajib lawan inya, ulun unjuk lawan inya. Nang mana sisanya ulun pegang. Kaya itu lalakian nah, jangan duit diunjuk lawan bini barataan. Sapapalih disisihakan duit tu nah. Jadi bila ulihan bagawi misalnya sahari 100 ribu, unjuk lawan bini 70, 30 tabung, bakidip haja ngintu nabung tu. Jangan bapadah-padah 30 tu, kumpulakan. Kaya itu urang. Jadi kena mun handak babini baasa nyaman, ya lo. Nah, kaya itu. Bagaya aja, Cil ai, bagaya. Narangot-rangot muha. Pokoknya binian tuh bila urusan babini dua paling anti dia. Paling anti dah. Pahamilah guru ai ja perasaan kami sebagai wanita. Kami sebenarnya tidak mau menyerahkan cinta kepada siapapun. Cinta kami hanya satu untuk suami kami. Jadi tolong hargai kami. Jangan diduakan guru ai. Nah, itulah bibinian maklum. Memang mulai dari penciptaannya bibinian itu kada mau diduakan. Memang aslinya, tapi Allah pun paham, lalakian tu kada mayu saikung. Bujur ya. Nah, makanya lihat di Quran lo, blak-blakan kada Tuhan baucap, "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba'." Blak-blakan Tuhan madahi, "Nikahilah wahai lalakian bibinian nang baik dua, tiga, ampat." Tuhan paham, lakian tu bisa kada mayu saikung. Itu tuh. Tapi Allah pun malawanakan lawan bibinian. Memang lalakian tu bisa kada cukup saikung, tapi Tuhan baputing di balakang, "Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah." Mun ikam takutan kada kawa adil, cukup saikung. Mun takutan kada adil, cukup saikung. Tapi mun kawa adil pang? Ah, yo. Mun kawa adil pang? Nah, bah guru ai ja, kabanyakannya kada adil jua. Mana tahu pian adil lawan kada mun kada dicoba.